فبأي آلاء ربكما تكذبان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمد الذاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك. ربي زدنا علما ورزقنا فهما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التعويل. اللهم إنا نسألك العلم والحكمة والفهم والتقى، ونسألك العفو والآفية والمؤافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الفهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه وأنواره وبركاته وأسراره وكرامه واستقامه في الدارين آمين. Para al-mukarramun wal muhtaramun, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, para penggelingsir, nini, mami, sanak bije, ari kakak, tua sai, wabil khusus yang tiang hormati Bapak Haji Suhaili selaku panitia Majelis Ta'lim Ulil Albab. Mudah-mudahan tiang Kulunggum Sami senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dipanjangkan umur kita fi ta'atillah wa fi ta'atir rasul. Mudah-mudahan juga tiang Kulunggum Sami diberkahi hidup kita, baik berkah dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Singkatnya, jamaah pengajian rahimakumullah, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang dimana Allah Subhanahu wa ta'ala tidak putus-putusnya, tidak henti-hentinya memberikan kita berbagai macam nikmat. Manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala diiringi dengan nikmat yang begitu sempurna dari Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga dijelaskan di dalam Al-Quran, qalilan ma tashkurun. Manusia ini sedikit bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat Allah tidak pernah berkurang, tidak pernah putus pada diri kita,
tapi kita sebagai manusia qalilan ma tashkurun. Sekedik entat bersyukur juk Allah Subhanahu wa taala. Ayat niki dijelaskan dalam Al-Quran surat Al-Mulk atau surah Tabarak, sehingga tiang pelungguh sami tidak ada alasannya kita tidak memuji Allah. Sering saya sampaikan, nikmat yang satu dengan nikmat yang lain saling mengukuhkan, saling menguatkan. Tidak cukup Allah Subhanahu wa taala memberikan tiang pelungguh sami nikmat sehat, nikmat afiah, kalau tidak diberi nikmat taufik wal hidayah oleh Allah. Dia cukup tebing nikmat taufik wal hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala kalau kita tidak diberikan nikmat kesempatan. Jadi nikmat yang satu dengan nikmat yang lain saling berhubungan, saling mengukuhkan, sehingga tiang pelungguh sami sebagai hambanya Allah Subhanahu wa taala patut wajib mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dijelaskan di dalam Al-Qur'an, wala in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lasyadid. Wala in syakartum, dan jika kamu bersyukur, ya, lamud bersyukur jok Allah taala. Dalam ayat niki tiang pelungguh sami tidak ditentukan nikmat yang kita terima dari Allah, baik nikmat niki berupa nikmat yang sedikit maupun nikmat banyak, asalkan tiang pelungguh sami sampun terima nikmat, wajib bersyukurin. La azidannakum, lamun mensyukuri nikmat Allah taala pasti miak terumbuk. Sebagian ulama mufassir menafsirkan la azidannakum niki bukan berarti tiang pelungguh sami ditambahkan harta benda kita. Den sira terumbuk kepeng, den sira terumbuk jabatan, den sira terumbuk duniawi tiang pelungguh sami. Tapi sebagian ulama mufassir menafsirkan la azidannakum niki adalah ditambahkan rasa ketenangan dalam hati kita. Sila tiang pelungguh sami lamu terima rezeki meskipun sekedik, mud syukurin belek ketenangan, merasa puas batin kita. Lagu lamun dek tahu syukuri barang sekedik si tiang pelungguh sami, maka batin kita tidak akan pernah puas atas nikmat Allah taala. Maut bati 5.000 berjual, apa tu cap kira-kira? Maut bati 4.000 sejelo, 3.000, 2.000, 2.000, 1.500 dinara. Innalillah bahasa. Alhamdulillah atau innalillah. Sebulan-bulan dinara dengan belanja. Alhamdulillah. Kuncinya ada di sini Bapak. Kuncinya ada dalam hati kita. Marabasan Nabi dalam hadis yang sahih ada 3 kunci kebahagiaan. Qalban syakiran, hati yang senantiasa bersyukur, 1. Ya kunci kebahagiaan niki. Dan terus kedua adalah lisanan dzakiran, lisan yang senantiasa berzikir, memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga adalah zaujatan salihatan, istri yang solehah. Arak Senin ada ngaji ti? Arak semama ada ngaji? Ada, insyaallah. Iraan ngaji entan nggih? Nggih. Masyaallah. Nggih, jamaah bini lebih giat nuntut ilmu ketimbang suaminya. Seharusnya suaminya lebih giat ketimbang istrinya. Zaman kebalik makin ibu bapak, ya. Lagu dakan marak niki tanpa pacu ngaji tiang pelungguh sami ada sak pacu rumut semama tile balik. Nggih, dendek pulang-pulang ngomeh ngenyang. Dendek pulang-pulang marah-marah tiang pelungguh milik selakian.
maka hilanglah pahala duduk di majelis ilmu. Sebab Nabi sebab durhaka kepada suami. Paham Bapak? Nah. Wala in syakartum. Oh nggih ibu bapak bahasa. Pokoknya mau ngaji ni selbi ni jadi yang melek kelalik doang. Mula jah dulu hanya husuk lah dia. Makan jah gerak melek kelalik. Wala in syakartum la azidannakum. Jadi ayat niki tidak ditentukan ya kadar rezeki tiang pelunggum sami mensyukuri nikmat Allah. Apakah nikmat niki bentuknya sedikit atau banyak? Dalam ayat niki tiang pelunggum sami ditekankan untuk bersyukur setiap nikmat samud terima oleh Allah Subhanahu wa taala. La azidannakum, maka Allah akan menambahkan bagi tiang pelunggum sami nikmat ketenangan, nikmat kebahagiaan, nikmat napira niki tentram damai dalam hati kita. Bukan tiang pelunggum sami tersiri terumbuk kepeng, siri terumbuk dari bandar, tidak. Namun sebaliknya, wala in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lasyadid. Maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan siksa, balasan yang pedih bagi tiang pelunggum sami lamut kupuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Mari kita memuji Allah Subhanahu wa taala sebagai bentuk rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk daripada min ibadikas syakirin, hambanya Allah yang pandai mensyukuri nikmatnya. Mari kita muji Allah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam kita haturkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan barakah salawat kita semuanya mendapatkan syafaat beliau besok di yaumil qiyamah, baik syafaatul uzmah maupun syafaatul khussah. Sebelum Allah mewafatkan kita yang duduk di majlis ilmu niki, mudah-mudahan Allah meridai kita semuanya untuk berjumpa dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meskipun lewat mimpi. Terjelasan dalam kitab Sayyah bermimpi dengan Nabi itu pertanda orang tersebut akan selamat dunia sampai akhirah. Kalau ibu bapak pengen bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tiang pelunggum sami setiap sunnah samud gawe dendek lupa iringi nisi cinta dan bahagia tipa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sering saya sampaikan kepada tiang pelunggum sami, ra'supu ulama yang alim dan al-allamah. Ulama niki memiliki ribuan santri, ya. Dia datang kepada ibunya, wahai ibu, saya sudah menjadi ulama besar. Santri saya sampai ribuan. Apa kata ibunya? Wahai anakku, ketahuilah engkau belum dikatakan menjadi ulama besar sebelum engkau bermimpi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa bahasa ulama sabar? Wahai ibu, apa yang harus saya lakukan? Saya amalkan sunnah Nabi, mulai dari solat beliau, cara duduk beliau, cara makan beliau, semuanya saya amalkan. Ketahuilah wahai anakku, meskipun engkau mengamalkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi ada satu cara yang belum engkau lakukan. Apa yang harus saya lakukan wahai ibu? Setiap sunnah yang engkau kerjakan, jangan kau lupa di dalam hatinya, di dalam hatimu engkau iringi dengan bahagia, dengan cinta, dengan senang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak lama kemudian ulama sabarut niki bapak bermimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika dia terbangun dari tidurnya, dia langsung memeluk ibunya. Wahai ibu, tadi malam saya bermimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibunya tidak bahagia. Apa kata ibunya? Wahai anakku, engkau juga belum dikatakan menjadi ulama besar sebelum engkau bertemu secara yaqzah, secara sadar, secara nyata dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai ibuku, apa yang harus saya lakukan supaya saya bisa bertemu dengan Nabi secara yaqzah, secara nyata? Apa kata ibunya? Ketahuilah wahai anakku,
setiap sunnah yang engkau lakukan, yang engkau kerjakan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pandanglah di sanalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi yang pelunggum sami hadir di majelis ilmu seolah-olah beginilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan hadis beliau kepada para sahabat. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan syafaat dari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam riwayat yang lain, idza aradallahu bi'abdin khairan, apabila Allah menghendaki kebaikan kepada seorang hamba, yassara lisanahu bi kathratis salati 'alan nabi, maka hamba tersebut dimudahkan lisannya untuk mengucapkan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari kita ucapkan selawat dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. فبأي آلاء ربكما تكذبان